Wel, nes I ddechrau ysgrifennu barddoniaeth pan o'n i yn yr ysgol uwchradd ym Mangor, yn Friars. O'n i'n hoff iawn o fardd enwog iawn bryd hynny, beth bynnag TGAU. A mae o wedi bod yn ddylanwad mawr arna i ar hyd yr amser. O'n i'n arbennig o hoff o gerddi nath o ysgrifennu am daith a gafodd o'n 1925 i gyfandir De America a ymweld â gwledydd fel Panama, Ecuador, Brazil, Venezuela. A o'n i rioed wedi darllen gwaith gan fardd Cymraeg o'r blaen oedd yn sôn am wlad a gwledydd tramor. Ac o'n i'n meddwl bod hynny'n beth da, mae hynny hefyd wedi dylanwadu arna i, a dwi wedi bod yn lwcus iawn i gael teithio i ogledd a De America a gwledydd eraill fel Iwerddon, Gwlad Pwyl a trwy Gymru wrth gwrs. Felly dyna oedd y dylanwad mawr pan nes I ddechrau. A mae gennau lyfr bach yn y tŷ o'r cerddi cyntaf hynny, a tas chi'n gweld y llyfr hwnnw, mae ôl dylanwad TGAU yn amlwg ar y cerddi hynny, a dyna sut nes I ddechrau. Oedd I raddau dynwared y ffordd oedd TGAU yn sgrifennu. A mi oedd hynny pan o'n I tua 15 oed, a na I ddim datgelu faint o flynyddoedd sydd ers hynny erbyn hyn, ond dwi wedi dal ati I sgrifennu a wedi bod yn lwcus iawn yn cael gweithio hefo nifer o feirdd amlwg o'n nghenedlaeth I fel Myrddin ap Dafydd, May Mac, Twm Morris, Geraint Lyfgryn, Ifor ap Glyn a phobl eraill. A dwi'n dal I fwynhau barddoni, a dwi'n dal I ddysgu rhywbeth newydd drwy'r amser pan dwi wrthi yn darllen gwaith pobl eraill neu yn siarad hefo ffrindiau sy'n feirdd. A taswn I ddim yn dal I ddysgu rhywbeth newydd o hyd, dwi'n meddwl bod sy'n ni'n dal ati I farddoni.